Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria man Yosev. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, se nder nena? Se wuese Aôndo Ter u agbe sha man atar la. Nyian ka Lahadi u sha 15 ken inyom i C. Se lu van nan mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliko u Tiv Zua, sha zwa u Reverend Father Jonathan Yaw. Yô, se ver ato man se ungwa nen imôngo. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ne nder nena? Nyian ne ka adua u sha 15 ken ashighe a gbileni ken inyom i C. Nyian kpaa Aôndo zungwe se mhôônom mnder a vese, shi ngu wan se kwagh ken mkaanem nam man ken Bibilo sha iyange i nyian ne. Sha iyange i nyian ne, m soo lamen kper sha iyange yase se ungwa ken Orjighjigh Luka ityough 10, ityough ki sha 25 zan zan 37 la. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, se mbagenev kpishi se mba zan adua sha ci u se zua a tartor shin se zua a myom sha iyange i masejime yô. Sha iyange i nyian ne, ken iyange yase, orfan atindi va Yesu, va pine Yesu er, nan man una zua uma u tsôron, er nan man una nyôr tartor. Nahan Yesu yange gema na kaa, shi pine un er, atindi kaa nena? Nahan ka hen zum u ne yange gba vier vier ôr Yesu ôr atindi akaa yô. Nahan Yesu ya ôron akaa, ya ôron Yesu atindi been yô, Yesu ôr er u kaa vough, kpa kwagh u hemba lun hange hange yô, soo Aôndo a ishima you cii, a uma wou cii, kua sha agee a ou cii, kua sha mfe wou cii, shi u nan we ndor a we yô, nana doo ishima i we iyol you nahan. Atindi ne nga hange hange, ka atindi u una nyôr a vese tartor je ne. Hen zum ne Yesu yange tôô injakwagh ôr shin pine or ne, or ya lu zan zende, mba i za gbidye un, i lu uhar ve kar, sha ci u ve yem lu za eren mbamsen ken sinagoge, nahan kwagh gba ve ga. Kpa u môm ne va kar, nahan nenge kunya kôron mhôônom ma kôr un, man yange fa or ne kpaa ga. Nahan Yesu pine un er, ken mbautar man ka an nan er kwagh u dedoo, ka an nan er ishima i Aôndo? Nahan or ne yange na ikav, una ka or u yange va kar ve nenge a or ne, lu inya, man i gbidye un, man kera lu a tahav ga, ve wase un inya ne. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, m soo mer se hen nen kwagh sha kwagh u or ne yange er ne, u Matiu yange er ne ne. M soo se hen nen kwagh sha kwagh u tesen dooshima, er or nan we nder u vese. Se mbagenev kpishi, a lu ka sha mcivir u civir Aôndo yô, se sii se nyôr tar. Kpa kwagh u zan, kwagh ngu u se mbagenev kpishi una yange se tartor u zan yô. U soon anmgbian, u soon or nan we nder u vese. Ka kwagh u se mbagenev taver se dedoo je la. Se mba tesen dooshima hen Aôndo, kpa Aôndo ka se wua iyol sha Aôndo, se wua iyol sha u civir Aôndo, se wua iyol sha u soon Aôndo, kpa u gema soon u nan we nder u vese yô, ki gema i lu ican hen a vese. Anmgbianev mba doon mo ishima, kpa se tese dooshima Aôndo, shi se tese dooshima hen u nan we nder u vese. Se mbagenev kpishi, ka se soo tsombor wase, se wasen tsombor wase, se suen tsombor wase tseegh. Her la kpa doo, ka kwaghbo ga. M sugh ne kpishi, mba ne wasen tsombor wen, i suen tsombor wen la kpaa. Mbagenev ka ve wasen i lu sha mbaboki vev tseegh, shi ve suen i lu mbaboki vev tseegh, mbala kpa m sugh ve. Kpa gba pe se wase or nan lu tsombor a vese ga kpaa, ka mlu u Kristu je la, ka myere u Ter a yila se, se doon je la. Kpa pe se wase or nan lu aboki wase ga kpaa, se fa fa nan ga. Aboki wam ugen, yan se bee primary school kwagh môm, nahan m yem college za bee, ka shi m yem college m za bee. Nahan un yem za bee university zua a tom. A tom zege, zua zege tom ne lu eren a Port Harcourt la. Nahan m tom m kure NNPC. Nahan ken inyom i bee la, m za haa na. A lôôn er mo m za, i tsa nengen yum nahan m za haa na. Nahan yô, m zem yô, m za tema, m za hungwa a Port Harcourt yô, m tema Agugu. Nahan i tesem hen ya na. Nahan m zan hen ya na yô, orgen lu ha gate, lu security man ka u kuran gate man ne. Nahan or Agugu hungwam, nahan kuma uwegh, me nyôr, man anter ne venda er mo me nyôr ga. Nahan m ôr a na mer, m soo va nengen er boki wam i tôô iti i boki wam m yila, venda. Nahan or ya gba a mo ha Agugu la, Agugu seer. M nenge a na, m nenge a na, m hide me yem sha ci u yange lu er kwagh ugen me er kpe nan yô. Nahan m ôr a Agugu la mer, se yem kwagh môm, nahan se hide kwagh môm, nahan or Agugu ne rumun. Nahan gba me nyôr a Agugu, or Agugu ne ker se lu ku won ga, yan venda, venda. Nahan m dugh waya, m yila boki wam ne, mer m ngu ha gate man ka taver u me nyôr ker yô. Nahan ka u boki wam ne yan yila u security ne ya bugh gate, ka mo boki na u shima shima lu van yô. Or ne yan, u gate yan fa, gate zamber mo, yan zamber mo, zamber mo, zamber mo. Anmgbianev mba doon, or ne yan bugh gate ga, ci u yan fam ga. Kpa yam m soo m ôron, m ôron mlu wam, m ôron kwagh u ve pe mo, ya soo ungwa a na, soo wan ungwa, soo wan ishima ga. Se mba ngeen kape se lu je la. Se mba soon u wan ishima u ga, se mba soon u wasen u ga. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, kwagh u Aôndo wase, gba pe se wase hanma or cii, ka nahan man Yesu yan va shin tar ne va, u waren hanma or, sha kpe sha tankon sha ci u hanma or, sha pav a pav la. Nahan wase tese nen dooshima i hanma or cii u nan soo iwasen hen a vese yô. Ka nahan man ken ivangeli i Orjighjigh Mateu ityough 5, ivur i 46 la, Yesu kaa er aluer u soo ior mba u soo tseegh yô, ka nyi iwasen u er a mi? Shin ka nyi iwasen u zua a mi? Gadia mbanguhul kpandegh je kpaa ka ve soo ior ve. Ivur i 46 la kaa er, aluer u soo shin u ngu eren erdoo i ior mba u fe ve shin u soo ve tseegh yô, ngula iwasen ngi hami ga. Ya ior mba zan a adua ga, shin ior mba u fe Aôndo ga, kpa mba eren nahan. Nahan gba pe kwagh u Aôndo wase, se mba se fe Aôndo, se mba se zan a adua, se mba se ngohol Kristu, se mba se er baptisim, se mba se er ivese, se mba se zan a tsem, se mba se lu mbafada, se mba se lu mbakatekist. Ior kwagh u Aôndo wase una yem naraa? A gba pe dooshima wase una yem naraa? A gba pe ieren yase i dedoo ia yem naraa? Ka kwagh u Yesu a lu kaan a vese je la. Ka nahan man Yesu ne kaa er, ka ior mba ve yila mo er Tere, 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 Tere la, man ve nyôr tartor u Aôndo ga, kpa mba ve eren ishima i Aôndo la. Nahan ishima i Aôndo yô, ka dooshima. Aôndo Ter u ne a na sha er se lu dooshima hen iyol a se. Se pine akaa ne cii ken iti i Yesu se mba sônon. Amen. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Dedoo u se ungwa sha zwa u Reverend Father Jonathan Yaw Jene. Aôndo a rumun yô, a kura se, a za hemen u taver se asema, er se kpaa se za hemen u pasen Loho na ken igbar yô. Lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, yô Lahadi a doo.